الحمد لله رب العالمين. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀана уггаре герга хуьлуш йолу меттиг иза суджудехь волуш. Хьо суджудехь волуш ю аьлла. Хьо суджудехь волчу хенахь АллахӀана уггаре герга хуьлуш йолу меттиг ю иза. Цхьана дийнахь элча волчохь буьйса йоккхуш вара сахьаби РабиӀ ибн КаӀб. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, буьйсан ламазаш деш гира цунна. Ламаз ша дина ваьлча, РабиӀига схьа а хьаьжна, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна лууш дерг деха аьлла. Элчанга доьхуш дац и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна луург шега ала, ша АллахӀига доьхур ду бохург ду иза. РабиӀас элира: «ХӀай Делан элча, хьоьца ялсамани чохь хилийта аьлла дехахьа шена», аьлла. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Кхин хӀун дезара хьуна?» РабиӀас боху: «И дехахьа шена, хӀай Делан элча, кхин хӀума ца оьшу шена, и дехахьа шена». Элчано боху цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Суджудаш дукха де». Ламазаш дукха де бохург ду-кх иза. Суджудаш дукха де, шеца ялсамани чохь хир ву хьо. والله أعلم.